Le luth et les poètes de la Renaissance. Du luth et du pinceau, j'ébattrai toute ma vie, a écrit Du Bellay. Poète, prends ton luth, a répondu la muse. Et les poètes ont tissé à la gloire du luth une chaîne d'or dont chaque maillon finement ciselé fait ma fierté. Soit qu'ils m'aient avec ferveur chanté, ou qu'ils aient fait appel à ma sensibilité pour dire leurs joies ou leurs amours. De Ronsard à Charles IX. Celui, sire, lequel, oyant un doux accord d'instrument, ou la douceur de la voix naturelle, ne s'en réjouit point, ne s'en émeut point, et de tête en pied n'en tressaut point, comme doucement ravi, et si ne sait comment, dérobé hors de soi, c'est signe qu'il a l'âme tortue, vicieuse et dépravée, et duquel il se faut donner garde. Comment se pourrait-on accorder avec un homme qui de son naturel hait les accords? Celui n'est digne de voir la douce lumière du soleil, qui ne fait honneur à la musique. Tant que vivrai en âge fleurissant, je servirai amour le Dieu puissant, en faisant et en chansons et accords. Par plusieurs jours m'a tenu languissant, mais après deuil m'a fait réjouissant, car j'ai l'amour de la belle au jonqueur. Son alliance, c'est ma fiance, son cœur est mien, le mien est sien, fille de tristesse, vive liesse, puisqu'en amour a tant de bien. Son alliance, c'est ma fiance, son cœur est mien, le mien est sien, fille de tristesse, vive liesse, puisqu'en amour a tant de bien. Quand je la veux servir et honorer, quand par écrit de son nom décoré, quand je la vois et visite souvent, les envieux n'en font que murmurer, mais notre amour n'en saurait moins durer. Autant au blé on emporte le vent, maugre et envie, toute ma vie je l'aimerai et chanterai. C'est la première, c'est la dernière que j'ai servi et servirai. Maugre et envie, toute ma vie je l'aimerai et chanterai. C'est la première, c'est la dernière que j'ai servi et servirai. Que les poètes aient voulu que je vienne me marier à leur cadence verbale, souligner d'un accord plaintif leur soupir, ou faire rebondir d'une corde pincée une tendre rime, leur alliance avec le luth est des plus nobles. L'un parle, l'autre chante. Chante, mon luth, non la mortelle plainte dont justement, las, je me passionne, mais la beauté dont ma déesse est peinte. Chante, et de toi, rien qu'elle ne résonne, y employant la mieux parlante corde que touche Albert ou que Saint-Gelais sonne. Laisse le son que l'inique discorde te fait chanter, plaignant ma peine dure, et à ma voix un plus doux chant accorde. Je suis aimé de la plus belle, de la plus belle. Je suis aimé de la plus belle que jamais fut dessous les cieux, que jamais fut dessous
luth résonnant, et le doux son des cordes, et le concert de mon affection, comment ensemble uniment tu accordes ton harmonie avec ma passion. Lors que je suis sans occupation, si vivement l'esprit tu m'exercites, qu'ors à joie, ors à deuil tu m'incites par tes accords non aux miens ressemblants. Car plus que moi mes mots tu lui récites, correspondant à mes soupirs tremblants. Demande tes douces mine, quelle est pour toi ma pauvre vie, hélas certainement, elle est-elle qu'ordonnée te la plaie. Pauvre chétive langoureuse, dolente, triste, malheureuse, et tout le mal qui vient d'à vous ne m'abandonne nuit ni jour. Voilà comment pour toi, Marie, je traîne ma chétive vie, heureux du mal que je reçois. Pour t'aimer 100 fois plus que moi. Entre ses bras, ô heureux, près du cœur elle te serre en grande délicatesse, et me repousse avec toute rigueur, tirant de toi sa joie et sa liesse, de moi plaintes, pleurs et mortelle tristesse, loin du plaisir qu'en toi elle comprend. Mais en ses bras, alors qu'elle te prend, tu ne sens point sa flamme dommageable qui, jour et nuit, sans la toucher, me rend heureusement pour elle misérable. De maison, la fleur se déteint, j'ai l'œil cave et pâle le teint, ma prunelle est toute éblouie, de gris blanc ma tête se peint, et n'est plus si bonne Louis. Ma vigueur peu à peu se fond, mes sillons replissent mon front, le sang ne bout plus dans mes veines, comme un très beau jour s'en vont, me laissant faible entre les peines. Luth, compagnon de ma calamité, de mes soupirs témoin irréprochable, de mes ennuis contrôleur véritable, tu as souvent avec moi lamenté, et tant le pleur piteux t'a molesté que, commençant quelque sort délectable, tu le rendais tout soudain lamentable, feignant le ton que plein avait chanté. Et si tu te veux efforcer au contraire, tu te détends, et si me contrains taire,
mais me voyant tendrement soupirer, donnant faveur à ma tant triste plainte, en mes ennuis me plaire suis contrainte, et d'un doux mal, douce fin espérer. Chante ce nez délicat, mon luth, loue les deux rubis et les perles pareilles que l'Orient en sa richesse savoure. Chante ces deux impolies oreilles, closes au mal, et non jamais fermées aux saints propos des célestes merveilles. Chante ces 100 grâces semées parmi ce riz chastement folâtre, qui tient en moi 100 torches allumées. Chante ce col, la colonne d'albâtre, soutènement du chef de mon idole, qui me rend tout vainement idolâtre. Secourez-moi, madame, par amour, ou autrement la mort me vient quérir. Autre que vous ne peut donner secours à mon las cœur, lequel s'en va mourir. Elle, ayant assez du pouce, tâté l'harmonie douce de son luth, sentant le son bien d'accord d'une voix franche jointe au bruit de sa main blanche, elle dit cette chanson. Mon cœur, ma chère vie, apaise tes douleurs.
Si tu ne peux à la louange atteindre que la beauté méritée de madame, veuilles au moins si doucement te plaindre qu'elle ait pitié, triste lutte de ma flamme. Quand tu naquis, Vaumeny, tous les cieux mirent en toi toute leur harmonie, et dans ton luth leur douceur infinie, qui peut charmer les hommes et les dieux. Bien cela, belle, je vous supplie, que plus à moi ne vous recommande. Toujours serai de tristesse remplie, jusqu'à ce qu'au vrai l'homme monde. Je crois que plus d'amis ne demandent, ou mauvais bruit de moi on vous révèle, ou votre cœur a fait amour nouvelle, ou votre cœur a fait amour nouvelle. Si vous laissez d'amour le train joli, votre beauté prisonnière rendez. Si pour autrui m'avez mis en oubli, Dieu vous y doit le bien que lui prétendez. Mais si d'un mal en rien m'appréhendez, je veux qu'autant que vous me semblez belle, d'autant ou plus vous me soyez rebelle, d'autant ou plus vous me soyez rebelle. Albert toucha le luth avec si souple doigt
qu'il en eût pu ravir les rochers et les bois. Une lyre, qu'ouis-je en ce tombeau résonner? C'est celle d'un Albert que Phébus au poil blond apprit dès le berceau. Il lui donna la harpe et le luth le meilleur qu'il mit onc en écharpe, si bien qu'après sa mort son luth même enclos, dedans sa tombe encore sonne contre ses os. Claudin de Sermizy, Thomas Créquillon, Adrien Leroy, Nicolas Gombert ont fait alliance aujourd'hui avec Pontus de Thiard, Clément Marot, Pierre de Ronsard, Philippe Desportes, Maurice Sèvres et Louise Labbé. Mildred Clary vient de vous présenter Le luth et les poètes de la Renaissance, avec Mathilde Sidrer, soprano, Yves Tessier, ténor, et Mildred Clary au luth. Dialogue de Monique Ruissen avec la voix de Gilbert Guiraud. Réalisation Bronislav Rovitch. C'était Poète prend ton luth.